Bon, mocha beno batata na mama afaso ben kuna bo beto avec kembote timeme kutala bet mevana awa betke solo la kaka na ndinga ya bet mosi mutindo beno zaba na Kikongo ndinga ya bet mosi ha muke vanda inda mingi ve yake vanda kaka kusolola ya nswalu mutindo beno kuzabila beto. Bon, mama ya beto batata ya beto mingi vanaka na kati ya mabundu bavani kuyimela mikunga ba kuboklea mikunga ya nsikumusu mingi mevana na kati ya bangerezo kuna mekuyimela mikunga yae bavani kutuba na mikunga inati tutu mama kwa mvulusi tutu mama kwa mvulusi muzabati mingi na beno pena mevanda na kati ya mabundu ya misioni imetebukula bangerezo bakuzaba mambo yae mingi mevavanye kutumama na mvulusi ina vanaka ni wapi yine ina kele Kivu beno mosi benfona kuyifula mekansi mutindu mpeve mekutoadisa na kuluengisa beno yao na ntangu ya mungu na kutuba nina kupakutisha jambu yai na bamama ya beto babibushi ya beto bantwenye baleki ya beto nyonso mvulusi ina bamama ya beto vanyo kuyimbidila bamama ya beto vanyo kutuba tiba kutumama na yandi samuti mvulusi nani yandi zola kukwiza kupesa bao bima nyonso baka na yao nsatu ya vanda kuja ya mbote lupitalu ya mbote bisalu ya mbote kutunga insi nina bamama vani kuyimbidila bame kuyimbidila mvulusi ina bame kutumama na mvulusi ina ndandu ni wapi yine na kati ya bantoto ya bakongo bene kubakula mbote ti mvulusi ina bamama vani kuyimbidila mekunata ata bweso ata kima mosive na kati ya makanda bamama mingi mekukula na mabundu ina mingi peme kufua na kati ya bumputu na kati ya bubola bene kutala mkindu mvulusi na bame kuyimbidila bame kukemidila bina bame kudilila mvutu ntangu nyoso bene kutala bao kudila ba mvutu kwenda balusambulu beka kama kwenda tina ba milandu ya ngwedi kuna na kuna kuyimdila mvulusi ina mingi vani kukanisa ti mvulusi ina yake mutindu di Zulu ke kufungama mvulusi ina kena kukulumuka bantu nyonso kena kutala yandi ni yandi kuza kupesa bobote kese nsai na kati ya makanda ya babantu beto mekunda bamama ya beto bibusi batata bangwankazi babana mvulusi na mekuza kupesa ata kima mosive ba mvutu ina betu mekudilila yame kunata kaka bola bampasi ntangu nyonso mvulusi ina vandaka mvulusi ina zola kusadisa bao ve kiminu ina nyonso betu kusikilaka betu kupikisa yao na mvulusi ina yame kunata ataki mamosi ve bepeleko mingi vani kuzaba ve mvulusi ina baba ni kuyimbila zola kuzonza ikiye ni bubu yai munu pongi mfumu ya beno mwana ya beno mutekolo ya beno tata ya beno kunutu ya beno mekuza kuluengisa beno yao mvulusi ina batata ya beto mekudia mvutu kansi mekukondwa na kutala mvutu vandaka Federation ya Congo samutina kati ya Federation ya Congo ya kele kuvutula mkongo kukuma muntu pele kumebaka lutumunu ya bantoto ya yandi nyonso
Federation ya Congo ya keleti bimvwa mayina mfumu nzambi ya mpungu pesaka beto kwiza kupesa bubote ndandu na bakongo nyonso na kati ya bantoto ya bao. Federation ya Congo ya kele kibende yina lusalusu ke vanda madia ke vanda kibende yina bisalu ke kuvanda bibende yina mukongo mekuma kokoko kongditadi na bantoto ya yandi na kukabula na mpangi na kutunga banzila na kutunga balupitalu na kupesa bubote yina nyonso betokele na nzatu ya yao. Yina peleko ni kisalu yina mvulusi ke kuza kusalaka na kati ya bantoto ya yandi, bantoto ya bakongo ke bantoto ya longo ya kusemwa mukongo fana kuvanda mutu ina kena kati ya busina na bantoto ya yandi, mukongo fana kuvanda mutu ina lina kukondwa kisaluve na bantoto ya yandi, mukongo fana kuvanda mutu ina ke kudia na suka na midi pe na nkokila, mukongo fana kuvanda mutu ina siyanime kubela pangi mukongo ke kupesa yandi lusalusu na balupitalu ya mbote mbote ya kele kibeno ina beba Kongo nyonso kena kutala ndandu ya bau na ina mfumu nzambi ya mpungu kuza kufuikisa na insi ya ntoto ya bau na busina na matadi ya ntalu na bawolo na bapalata na bainti na babibulu na ina nyonso ya ngudi ina ke kupesa lusalusu na babantu ina ke vanaka na kati ya bantoto ina yandi musime kusemwa. Tangu bubu yai yavanaka mutindu mpeve mekutuadisa munu na kuluengisa diaka na bakongo nyonso ina vani kuyimbidila tebeto kutumama tutu mama kwa mvulusi, tutu mama kwa mvulusi, me mvulusi ina yakele veti beno kutumama na yandi beno kuna kutela bobote na kati ya dise ya mfumu nzambi ya mpungu ve dise ya mfumu nzambi ya mpungu yanime kupesa yao na babantu ya yandi ina nime kuzola kupesa baba ntoto ina nime kufuluka na bimvwama kupesa baba mfinda bamaza kupesa baba bibulu kupesa baba bimvwama nyonso ina nyonso inza ya mvimba kena kusosa nina nime kutula yao kuna na kati ya bantoto ya bakongo. Bubu yai mvulusi ni Federation ya Congo. Bakongo fana kutumama na Federation ya Congo inza ya bao ya mona. Bakongo fana kulanda Federation ya Congo. Bao nyoso fana kukota na kati ya Federation ya Congo. Samuti nikuna beto nyonso kikutala ndandu ya beto. Balusambulu ya beto. Ba mvuto nyonso wande kudilila mekuza kutalana na kimona meso na kati ya Federation ya Congo. Ina mutu ya isi ya nzenza nena kubaka lutumunu ya bantoto ya beto ve, mutu ya isi ya nzenza nena kubaka lutumunu ve na bimvwama ya beto. Ina mutu ya isi ya nzenza nena kuza kunata diaka ve mfuilulu ya mutindu na mutindu, bidilu ya mutindu na mutindu diaka ve na kati ya bantoto ya bakongo. Beno kutala mvulusi ina ime vani kutumwa mekuza kunata maketiketi banjoto koso bidilu manyongo bampasi ya mutindu na mutindu kukuamisa ya bakongo na kati ya bantoto ya bamosi. Kansi Federation ya Congo mvulusi ina mekuza kutombola makedika na kulakisa diaka na bakongo ti o peleko bantu ya ekele bantu ya beto ve bake babisadi ya bamboshi na kati ya mfumu ya bao ina beto bakongo iko bokila nkadia mpemba mutantu mukuyu ngwebso matura Albert mutu menke bokila sasunge so deni bikanda ya yandi nyonso na kati ya lutumunu ya bamindele ya ntima ya imbi ba yudario ya luvunu baino baka lutumunu ya bwale ya Pompidou na kupiza kukotisa yandi ya bantoto ya kusemwa semu yandu kutatamu kunata mfuilulu ya mutindu na mutindu ba mpasi ya mutindu na mutindu na kati ya dikanda ya mfumu nzambi ya mpungu. Makedika mekutombwa beno mekutala na kimona meso mutindu beti mekukanga Federation ya Congo mutindu beno
na beto kintwadi me kutunga insi ina benu kuza kutula kinyemo ya beno ya ngudi na kutunga insi yai ya Federation ya Congo ni kuna beto kuna kwenda na Ntwala kutumama na mvulusi ni kutumama na Federation ya Congo ni kulanda misiku ya Federation ya Congo ni kusalati kubasisa baishi ya bantu ya ishi ya nzenza nyonso baina betke bukla bakaunga bantu ya ishi ya nzenza bao nyonso katukaka na babwala kuna beno kuzaba ya bandingari mutinu betke bukla ka bao na kati ya bantoto ya beto ni ba mekuza kunata mpasi ya mutinu na mutinu mfululu bidilu kukwamisa na bantoto yangana ya mfumu nzambi ya mpungu don beno ina kena kati ya bantoto ya Bakongo beno kota na mabundu ya lovunu mutinu beto tubulaka meno beno basika na mabundu ina lusalusu ikeleve mutu bakena kusambila kuna yake mutu ya kufwa betume kutuba na beno kukota na kati ya lutumunu ya Federation ya Congo ni mvulusi ni kuna beno kutuba kutumama mama kwa mvulusi ya kuvanda kwa mama ku Federation ya Congo nzila ya mpulusu ya lusalusu batata na mama muntu mosi kuuna beno ve lusalusu yangena muno ya babana ya beto ya bamakanda ya beto ke kaka na Federation ya Congo nzila ya kaka ikeleve ngeina kele na menga ya Mkongo yina kele kidimbu ya yandi mosi mfumu ya bantu nzambi mpungu ngefo na kukote na kati ya kitezo na kati ya kimpeve ya Federation ya Congo kutumama kaka nina Federation ya Congo inza ya mona inza ya nzai inza ya kiese inza ya yenge inza ya kimino mukanisa tibeno kubakula yao mbote matono na ngule wa mote tatanzambi kubiekwa bankoko babiekwa Mukongo ke kilemba nzau Mukongo ke kokoko kongritadi kokoko kongritadi kokoko kongritadi ya ba colère vert kake bansai meku pesa ya mutindu yani mose mfumu nzambi ampungu meku luengisa yao na kutuba na dikande yani ba Kongo beno kabula yao na banzila nyonso samba Kongo kubakula bakutelama bakuzangama na kimpevi ya kukuba samuti kimpeve ina mingi meku kota yakele kimpeve ya imbi ya kusalati mukuyu kutatama na kuvana na kati ya lupangu batata na ba mama beto tubaka na meno ti mukuyu kena nganda ben metala tangu mukuyu ke kumaka na nganda bansalulu bandiatulu ya mukuyu ngeke kutala na kimona meso mekansi Federation Congo kele kuna na kutula tia na kuyoka mukuyu samuti mukuyu ke banaka kakana boma ya tia ya kimpeve tia ya bankaka ya beto ntia ya masi mfumu nzambi ampo matona ngule ambote ye abuo abupia matona ngule ambote matona